Antes, basta tempo pasa, nos club tabata opera hunga bou di e nomber di Jong Aruba. Nos ta situa na e veld patras di Misa di Nort, unda ta conoci pa e eventonan grandi di fli durante Aña di Rey, Dia di Obrero. Pero na 2014, un tiki prome cu esey, 2013, nos a wak e necesidad pa e club desaroya y sigui bay padilanti, anto bra den e grupo di directiva y mayornan hunto e tempo ey nos a haci e esfuerzo y cuminsa e proceso legal pa lanta un club nobo. Entre tur e nombernan con pa e club yama a bin e idea di un persona y esey ta Kendrick Lopez, conoci como Bradshaw, a bin cu e nomber United y nos a forma e nomber Sport Club United oficialmente desde aña 2014 y te cu awoki. Nos club a desaroya cu di chikitonan te na grandi, un tempo nos tabata tin damas tambe. Awor aki, e aña temporada aki, nos tin e categorianan U9, U11, nos tin U13, nos tin U15, U17, U20 cu ta worde yama junior y nos tin division honor. Nos ta trahando duro pa sobra cu AVB, Arubaanse Voetbal Bond, a bin cu e sistema nobo cu e prome rond, e prome seisnan cu keda na e prome lugar ta keda den hoofdklas y ta bay den e Gold Cup y e cuatronan cu keda tin bay hunga den un otro campeonato hunto cu Division 1 pa un otro campeonato di zilver. Y ora nos ta trahando duro pa nos keda den e seisnan y nos ta bayendo te ainda, te cu anochi nos ta den e seisnan ainda. Pidi mas hende cu kier uni nan mes na nos club. Bin, bo ta welcome, pasobra hunto nos por haci hopi mas. Y United ta un club cu tin di un tempo cortico mi por bisa, pero cu hopi esfuerso, nos a logra drenta division honor. Y cu tur e retonan cu tabata tin den tempo di Covid, tur esey, danki Dios, deporte a continua. Y nos tambe pa den futuro nos sigui desaroya, keda bay positivamente padilanti. Nos nomber ta United y cu esey nos kier pa e pueblo di Aruba uni, den tur sentido di palabra. Masha danki.